Hello guys, welcome back to Aray Cool Channel. Sekarang Aray mau membuat minuman pengusir batuk ya guys ya. Di sini ada bahan-bahannya bisa dilihat ya guys ya. Aray pakai 100 gram jahe, lalu 100 gram kencur. Nah, bisa dilihat ya guys ya, dicuci dulu sebelum dipakai ya. Lalu gula merah 1 gandum kecil dan ulekan. Tapi sebelum lanjut jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya guys ya. Dan sekarang kencurnya Aray tumbuk ya guys ya. Dan benar bukan asal digeprek ya guys ya, tapi ditumbuk halus, agak halus ya. Biar apa? Biar sari-sarinya itu keluar ya guys ya. Adapun manfaat kencur ini ya guys ya, dalam bahasa Sunda, kencur itu cikur. Mengandung minyak untuk meredakan kaki yang keseleo ya guys ya. Terus meningkatkan energi, meningkatkan nafsu makan, menurunkan kolesterol jahat ya guys ya. Manfaat dari kencur itu, dan sumber antioksidan serta obat herbal batuk ya guys ya. Itu adalah manfaat dari kencur ya guys ya. Nah, ditumbuk halus ya guys ya. Seperti ini. Biar sari-sarinya keluar ya guys ya. Nah, selesai disisihkan dulu. Selanjutnya jahe ya guys ya. Jahe sama dimemarkan sampai keluar sarinya. Manfaat jahe ya guys ya, mengurangi mual, mengatasi pencernaan, mengurangi rasa sakit ya guys ya. Rasa sakit, membantu proses detoksifikasi dan mencegah penyakit kulit ya guys ya. Melindungi dari kanker dan anti peradangan ya guys ya. Nah, ditumbuk jahenya sampai keluar sarinya ya guys ya. Selanjutnya siapkan 2 gelas air, langsung digodok atau direbus ya guys ya. Lalu masukkan itu yang tadi yang kencur itu sama jahenya. Nah, lalu masukkan 1 gandum gula merahnya, 1 gandum kecil ya guys ya. Lalu diratakan biar menyebar dulu ya guys ya. Nah, sudah itu tutup biar matang. Nah, ini sudah matang ya guys ya. Sudah bisa dilihat warnanya guys ya. Airnya sudah mulai menyusut ya guys ya. Nah, ini sudah siap untuk digunakan. Minum sehari 3 kali ya guys ya. Nah, disaring guys. Jangan lupa like dan subscribe ya guys ya. Klik tombol like dan subscribe-nya ya guys ya. Nah, oke guys, sekian saja ya guys ya video dari Aray Cool Channel ya guys ya. Semoga video ini bermanfaat ya guys ya. Nantikan video selanjutnya dari Aray Cool Channel. Dan jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya guys ya. Tetap sehat, tetap semangat. See you. Bye bye. Oh iya, dan ini minumannya siap untuk disajikan.